N ka kibaari kuŋolu dii ali la janniŋ n be duŋ na kibaaroolu kono. Bii, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroolu to. Bankoo la bantabaa meŋ mu National Assembly ti, a ka munta ye sinfuwaa de, ye silandiroo ke jamaa la bundaa la meŋ mu public entities ti, minnu ye a loŋ ko i ka a fo i ye ko ali naa ali ye saatari ke ali la dookuu bundaa la kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, doo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i buka soŋ naa la walla i ka tarde. Bari silandiroo ke de, National Assembly ko i be sinfuwaa taa la, minnu ye a loŋ ko i buka soŋ naa la ka appear. Jumaa le diyaamuta i tooyaa la, aniŋ committee jumaa le mu? Ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la meŋ nene keta president meŋ mu ex Gambian dictator ti, former President Jammeh. I ko a ka munta ICC meŋ mu International Criminal Court ti, i fanaŋ pareeta puru ka sinfuwaa taa a la kuwo to de. I be muŋ ne taa kaŋ walla i ye a daamuta ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la President Barrow a ye tombondoo ke minister kutoo la, meŋ marata coki ɲoomoo la aniŋ jamaa labaŋ bundaalu niŋ kuu koteŋolu, meŋ mu communication and digital kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le mu ɲiŋ jamaa labaŋ kuwolu ti aniŋ kuu koteŋolu, a ye tombondoo ke wo minister la de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ tuma la a tomboŋ, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la mooribaa meŋ ye a loŋ ko ate le mu Grand Marabout ti meŋ be Fooɲi Bese, a diyaamuta kuu jamaa la. A be wolu kono Hamadiyanoolu aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be misilimeyaa kono. A ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko first batch, moo foloolu meŋ ye a loŋ ko wolu le wulita jaŋ puru ka taa hijoo la Maka, a ka munta i la kulintiilaa taata fo bankoo doo to Afrika, bari i ka a muruta naŋ Banjul ne de. Muŋ ne mu daliiloo ti aniŋ a keta ɲaadii le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la i ko Gambiyanoolu meŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋo le mu, i ko i ye a arrest le koteke de. Mennu ye a arrest wolu le mu Senegal soojaroolu ti mennu be bankoo kaŋ walla Casamance. Muŋ ne mu daliiloo ti, aniŋ i ye a arrest bankoo saatee jumaa le, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la musoo doo meŋ ye a loŋ ko a be Banjul ne, i ye a fintindi kiitiyo ɲaatiliŋo la. I ko ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko musu fula bi jee, a ye wo ɲapita wolu le kaŋ, a ye i lipa lipariɲaa la meŋ ye a loŋ ko a garaawuta baake, saayiŋ a la kuwo be kiiti buŋo la. Jumaa le mu ɲiŋ musoo ti, aniŋ a ye jumaa ɲolu le lipa, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Mamadou Sabally meŋ nene keta Secretary General ti, a ye kumandoo ke Gambiya mansakundaa la ko i ye a fo Senegal soojaroolu ye finti bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la GDC la patiyo ɲaatonko Mama Kandeh, a diyaamuta King FM ye, a ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima John. Kibaaroolu kono ŋa kumaasi niŋ Fooɲi. Daameŋ ye a loŋ ko i ko saatee doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le be Fooɲi. I be a fo kaŋ ne ko kewo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye a muta le. Wo naata naŋ ne kabiriŋ i be a fo kaŋ ne ko wo mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko faŋ i la faloo, walantuma i la beeyaŋo wo le kanata ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a naata sewuŋ ka taa naani ba saatewo doo to. Meŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo kabiriŋ ate taata jee, i ko wo naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sababuta a la mutoo la. Bari ŋa diyaamu moo ye meŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta, a faamaa meŋ mu Ibrahima Sanyang ti, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi programoo ɲiŋ kono. I be live King FM Radio 94.7. Allo. A baraka baake, ŋa i soto programoo to ɲaameŋ. Abaraka, abaraka. Sooma. Kabiriŋ da kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko m be wolu le soto kaŋ, i ye a yitandi ko i dimmaa meŋ ye a loŋ ko wo le Lamin Sanyang ti, i ko a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be Senegal soojaroolu le bulu, i ko wolu le ye a muta. A fo moolu ye a la mutoo ɲiŋ a naata ɲaadii le? Yoo, miŋ keta wo le, n na faloo. Wo le juloo kuntu, then a borita a taata Ɲambolon maafaŋo la. Ok. Saayiŋ wo faloo le bayindi fo a fo Ɲambolon, biriŋ a futata Ɲambolon, soojaroolu ye a je. Ok. So, i naata a muta wo le ɲaama, a niŋ faloo bee, i ye a niŋ faloo bee le muta ɲoo la. I ye ate detain jee. So, faloo ɲiŋ faŋo be sitiriŋ jee, i la kampoo to jee. So, i dimmaa ɲiŋ a bota saatee jumaa le to Fooɲi? Biita, biita. A bota biita le? A bota biita le, haa. I ye a fo le janniŋ samaa be kumaasi la, i ko moo jamaalu bi jee niŋ i bi taa kaŋ Casamance, meŋ ka ke wo le i niŋ i la ID kaatoolu le ka taa, puru ka a loŋ ko i mu Gambia diŋolu le ti, i maŋ bo Casamance. Fo ate la taa la kabiriŋ a bi taa niŋ ID card maŋ taa? A baamaa faŋo ye wo le fo, a ko biriŋ a bi taa kaŋ, ate faŋo, a niŋ ID kaatoo taata le. Ok. Because ate faŋo biriŋ a be faloo bayindi taa, a ko i ye ko batu ka ID kaatoo faŋ kanta, because a si ke a be futa la Ɲambolon. Faloo ɲiŋ a ye tili kandoo bee ke Ɲambolon ne. Because ntolu niŋ Ɲambolon saatee maŋ tara n teema, border doroŋ ne be n teema. Ok. So bari na kunkoolu danta naŋ daameŋ, after wo kunkoolu, 100 meter, then i naa Casamance soto. So biriŋ faloo ɲiŋ kanta doroŋ, a borita, a bayindi wo le ɲaama fo Ɲambolon, fo Korla Ɲambolon. A ye faloo muta wo le to. So, soojaroolu naata a je naŋ, i ye a kumandi, a loota, according to miŋ taata jee kunuŋ, i ye miŋ fo a ye. So, biriŋ i ye a muta, i ko a ye ko ite bota mintoo, a ko m bota Biita le. So, i ye a muta wo le ɲaama, i ko itolu, feŋ feŋ bota komiŋ port maafaŋo la ka taa jee maafaŋo, walla ka bo faroo kono ka taa jee maafaŋo la, niŋ i ye wo muta, i ka a muta le as a rebel. So, maanoo ɲiŋ miŋ taata jee, wo mu doctoroolu ti jee, Casamance jee, wo le faŋo taata jee. A ko i ye ko, ɲiŋ mu biita diŋo le ti. Nte la ɲiŋ loŋ ne, ŋa a faamaa loŋ ne, ŋa a la wulaa bee loŋ, feŋ te jee m maŋ miŋ loŋ faŋ. So, i la beeyaŋolu, ntolu faŋo right now, n na beeyaŋolu more than 20 ɲiisoolu, wolu bee be jee le faŋ, Ɲambolo. I ye a fo ko a baamaa ye a fo ko a niŋ a la ID card taata ɲoo la le. Niŋ a tara a niŋ ID card taata, fo a ye wo yita police soojaroolu la mennu be jee baŋ? Niŋ a tara a ye a yita i la, saayiŋ muŋ ne be muta la itelu bulu, a la buloo la walla a la bulabaliyaa? I ye muŋ ne fo? Saayiŋ, ok. ID card ɲiŋ, a niŋ a taata le, because a baamaa ye a confirm le ko a niŋ ID card ɲiŋ taata le. Yoo, bari silaŋ, a faŋo, hani a ko le buka a soto noo. And secondly, miŋ taata jee kunuŋ, a ko i maŋ soŋ faŋ pour i ye ate faŋo je. A ye faloo je le de, faloo faŋo i ye a muta le, i ye a dookundi jee faŋ. Bari ate faŋo i maŋ soŋ pour a ɲaa ye a je. So ate faŋo a ko maybe a be jee le, walla a si ke noo i ye a tambindi le ka taa Ziguinchor walla Bignona ɲoolu. Niŋ i ko i ye faloo muta, i ye a dookundi, jumaa ɲoolu le ye faloo dookundi? Soojaroolu baŋ ko saatee moolu le? Soojaroolu faŋo le ye a siti, i ye a siti fenkoo la, huwo la, i ye ɲamoo huu jee. Soojaroolu faŋo. Senegal soojaroolu faŋo. Senegal soojaroolu. So, i la ɲiŋ dimmaa, ate le moo foloo ti i ye meŋ muta wo dinkiraa ɲiŋ to, kabiriŋ a ka munta samaa kumaasita. Bayiri janniŋ samaa be sii la, moo jamaa le silaŋo yitandi le, ko i si i muta noo le, niŋ a tara niŋ ko i taata Casamance maafaŋo la. Right now, i ye ate dammaa le muta foloo, ntolu la jaŋ maafaŋo. So ɲiŋ a ye muŋ silandaa le wuluu saatewo kono, kabiriŋ ɲiŋ kibaaroo finta ko i ye dimmaa muta Lamin Sanyang? Ankay, a be daameŋ to saayiŋ, moolu bee maŋ comfortable noo. Since kabiriŋ kunuŋ ko le i ye a muta, kunuŋ ko around 5 to 6. You know, ka naa bii, hani saayiŋ moo maŋ a kalaŋo loŋ. Saayiŋ fo ali ye a report authority, mais niŋ n ko authority wo le mu Gambia mansakundaa, ali ye ɲiŋ kuwo futandi i ma le baŋ, ka a yitandi ko i fele banku diŋo muta koteke, i ye a samba Casamance? Kunuŋ ŋa fenkoo call le, director of SIS, miŋ be Jana Briyam. Ŋa a call le ko jaabi. Then biriŋ ŋa a call, a ko n ɲe ko, okay, n be moo cii la naŋ jee le, bari a naata moo cii naŋ Jata, miŋ be Somita. Ok. A ye wo le cii naŋ, a naata jaŋ, a ye update olu bee safee, a naata, a fanaŋ ko a be a cii la le. Ok. Then from there, ŋa Kanilai fanaŋ call, patrol team miŋ be Kanilai, ŋa wolu fanaŋ call le kunuŋ, ŋa a fo i ye, i ko n ɲe ko, okay, thank you very much. So, i maŋ a fo n ɲe ko i bi naa la walla i te naa la, bari i ye a fo n ɲe ko abaraka, ntolu fanaŋ ka lafi ɲiŋ ne la. So, i la faloo meŋ be i bulu, kori wo maŋ tara i la samaa tiɲaa la? Niŋ moo si a jiibee ko faloo, moolu jamaa ka a ke dookuuraŋo le ti. Kori i maŋ tara ka dookuwo ke wo faloo ɲiŋ ne la? Faloo ɲiŋ daanaka a be dookuwo tiɲaata le, because ntolu maŋ tractor soto jaŋ. So, faloo ɲiŋ faŋo ŋa fiiroo le ke somandaa fo around 12. Ŋa a siti buloo kono, murutu naŋ suwo kono kontoŋo la. Ok. Then, ŋa dindiŋolu minnu cii ka taa pour ka a samba naŋ ka a mindi, wo le taata jee ko faloo ɲiŋ wututa le, a ye juloo ɲiŋ fenke la, bari a borita le. Ok. Wo tumoo le Lamin naata a bayindi fo jee. So, right now, kabiriŋ kunuŋ ka naa bii dookuwo maŋ tara ke kaŋ. So i la ɲiŋ dimmaa ɲiŋ, a siyo be sanji jelu le? Almost around 26 maa fo, because a wuluuta 1988, 1988 a wuluuta. Around 26 or 27 maa fo la. So, saayiŋ teŋ, niŋ a bota wo kata kuwo la, député meŋ be wo maafaŋo la, fo i ye a bondi ɲiŋ kuwo kalama le? Haa, n na député faŋo ŋa a call le kunuŋ, Honorable Bakary K. Badjie, ŋa a call le kunuŋ, ŋa a fo a ye, a faŋo ko n ɲe ko, okay, saayiŋ ŋa ɲiŋ na nataaloolu cii a ye, aniŋ a la photocopy ID card walla photocopy fenkoo, register ɲiŋ. Ok. So ŋa a cii a ye, a fanaŋ a receive le kunuŋ suutoo faŋ. So mennu ye a loŋ ko wolu le be saatewo ɲiŋ to, fo ɲiŋ si i la samaa dookuwo tiɲaa noo le? Niŋ a tara nuŋ ko niŋ i la beeyaŋo borita, a dunta Casamance kono, soojaroolu ka tara jee mennu be i muta la. Fo a si samaa tiɲaa noo moolu ye, moo koteŋolu ye mennu be saatewo kono? Ntolu la samaa jaŋ a tiɲaata le, anduŋ miŋ tiɲaata wo lem, ɲiŋ tooraalu faŋo, tooraa doolu faŋo bi jee le, minnu ko Sene tooraalu le, i be Ɲamboloŋ jee, moolu maŋ i muta noo. Anduŋ, secondly saayiŋ, ɲiisoolu faŋo, moolu lafita le ka a jofindi pour fa kantaroo ɲiŋ. Bari a maŋ ke noo because of i be Casamance. So, moo jamaa bi jee i maŋ samaa ke noo because of i la beeyaŋolu bi jee le, i maŋ i bondi noo. Niŋ i ye wo fo, fo wo ye a yitandi le ko movement o restrict le? Niŋ ŋa wo fo wo le taa niŋ naa ka munta a be kalee le be jee, atelu niŋ Ɲamboloŋ teema. Kalee baa faŋo le bi jee saayiŋ right now. Kalee baa le bi jee. Atelu buka taa noo, wolu buka naa noo. Hani moo miŋ bi taa la a la haajoo la, like, i ka taa haajoo la Casamance, niŋ rider taata jee, niŋ i ye i muta rek, i ka rider seize i bulu le. Wo faŋo sotota nuŋ last time, last week daal. I ye rider jamaa le buusi moolu bulu jee. Minnu ka taa, minnu ko i la haajoo be Casamance, like, Jibi John wolu teŋ, ka taa ka fansu haajoo, a ye muru naŋ, miŋ niŋ kuu doolu maŋ kiliŋ faŋ. Bari niŋ i ye i muta rek, rider, i ka rider buusi le. So, a duŋ na faŋ moo jamaa buka, hani i la haajoo faŋ bi jee maa faŋ le, i buka soŋ, i buka haaɲi ka taa. All right, abaraka baake. M be diyaamu kaŋ Ibrahima Sanyang ne, miŋ ye a loŋ ko faŋ, ka munta a dimmaa, ko i ye wo le muta daameŋ faŋ, ye a loŋ ko i ye wo muta daameŋ, wo lem Fooɲi, Bintaŋ tundoo ɲiŋ kaŋ ti, daameŋ ye a loŋ ko a ko i ye a muta Casamance la saatewo to, miŋ ye a loŋ ko wo too mu Ɲamboloŋ ne ti. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka a boti i la saatewo ɲiŋ ne to, kabiriŋ a la faloo kanata, ka wo bayindi a dunta Casamance kono, anduŋ a ko wo le faŋo sababuta a la mutoo la ɲiŋ dinkiraa to. A ko wo le sabu bota a la mutoo la, biriŋ bota Fooɲi, m be naa la Banjul International Airport, meŋ ye a loŋ ko m be kibaaroo meŋ soto kaŋ, a ye a yitandi ko de hijilaalu meŋ ye a loŋ ko wo lom first batch ti, kulintiilaa foloo meŋ bota Banjul jaŋ puru ka taa Arabie Saoudite. I ko a muruta naŋ bankoo kaŋ ne de, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i maŋ futa Arabie Saoudite, i muruta naŋ, daliiloo meŋ ye a loŋ ko wo le be fo kaŋ, a be siyaariŋ baake, bari m be Matar Jassy kumandi la meŋ ye a loŋ ko a be Kerr Fatou ye jee, saayiŋ teŋ a be Banjul, Fatou Network ye jee, niŋ ŋa a soto doroŋ, m be a dundi la kibaaroo kono, ka a yitandi moolu la muŋ ne mu problemoo ti, ɲiŋ kulintiilaa maŋ futa noo Arabie Saoudite, aniŋ a danta mintoo le, aniŋ moolu be muŋ ne fo kaŋ. Hello, Matar. Yeah, hello, Lamin. I be live King FM 94.7. Yeah, abaraka baake, n soto ɲaamiŋ na live teŋ waatoo ɲiŋ na. Ŋa kalamuta, hijilaalu meŋ bota bankoo kaŋ jaŋ, precisely kunuŋ, i maŋ futa Arabie Saoudite, i ko kulintiilaa ɲiŋ muruta naŋ bankoo kaŋ ne. I be moolu kono mennu taata Banjul International Airport ka ɲiŋ kuwo sabatindi. Fo a sabatita, niŋ a taata sabatita, i ye muŋ ne fo ali ye, muŋ mu daliiloo ti? Yeah, abaraka baake Lamin, biriŋ ɲiŋ kibaaroo faŋ fintita, a ye Gambian kuwolu niyo, moo jamaa niyo kuyaandi, miŋ ye a tinna hijilaalu bi taa fo Mali, ko Mali loŋ, i murunta naŋ, doolu ko Ghana. Diyaamoo siyaata miŋ ye a loŋ ko, but ntelu la katoo ke, biriŋ na MDA katoo ɲiŋ ke, a ye motoo dii moo, ko moo taa kuwo ɲiŋ kisikisi, moo la ɲininkaa kuwo ɲiŋ, muŋ ne bee keta jee. But biriŋ m bota airport, ŋa a je n ka futa naŋ airport, ŋa a je bosoolu naata fo bosi saba fo bosi naani. Miŋ ye a loŋ ko a naata ɲiŋ moolu taa, miŋ ye a loŋ ko wo le be airport to, miŋ ye a loŋ ko itelu le ɲanta ka taa Maka, ka i fintindi airport ɲiŋ to, ka i samba local hotel ɲiŋ to. But ntelu bulata bosoo ɲiŋ nooma le, ŋa a loŋ where they are, ŋa a loŋ i be daameŋ to, as far as they are in one of the local hotels Gambia jaŋ. So, ŋa a loŋ i be siiriŋ jee le, m maŋ a loŋ duŋ muŋ ne next step ɲanta ka muŋ ne ke. Fo i ye a fo ali ye le baŋ, walla fo ali niŋ moo kacaa soto meŋ ye a loŋ ko airport sa alifaalu le mu, fo i ye a fo ali ye muŋ ne mu daliiloo ti kulintiilaa muruta naŋ? Airport alifaalu niŋ moo maŋ kacaa soto jee, bon, ntelu niŋ musoolu jamaa le kacaa ɲiŋ soto, miŋ ye a loŋ ko itelu le dunta plane ɲiŋ na fo i futata. I ye kuu jamaa le fo, doolu ko, kuu doolu ko i maŋ a loŋ muŋ ne, ite faŋ, i pijoo te, i maŋ a loŋ muŋ ne problemoo ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne keta. Bon, moolu ye na katoo bee ke le puru ɲiŋ GIA koolu ye diyaamu, i ye a fo moolu ye muŋ ne problemoo ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne ye a tinna ɲinnu taata fo teema, i maŋ futa teema faŋ, i danta jaŋ, dantaŋo to daama, i murunta naŋ. But moo kiliŋ maŋ soŋ ka moolu jaabi, niŋ ne moo ko ka fo ko, saayiŋ saayiŋ, i ɲanta ka muruŋ ne koteke. But at this moment, m be diyaamu kaŋ ɲaameŋ teŋ, ko i ɲanta ka muruŋ ne, at this moment, m be diyaamu kaŋ ɲaameŋ teŋ, n fele one of the local hotel, miŋ ye a loŋ ko ne, bosoolu ye i jindi jee le, different hotel ye i jindi jee, bosoolu ye i jindi different, different hotel le. So nte fele one of the local hotel, miŋ ye a loŋ ko ne, bosoolu ɲiŋ, a ye musoolu ɲiŋ jindi jee le, i be duŋ kaŋ le buŋolu ɲiŋ kono, i ye i passport bee murundi la le koteke. So, i la passport bee be i buloo kono le. I niŋ musoolu minnu ye a loŋ ko i niŋ i ye kacaa soto, bari i fele i ye murundi naŋ, i be i dundi kaŋ hoteloolu kono. Fo i ye a fo i ye le muŋ tuma le i be muru la koteke, walla ka bo jaŋ ka taa hijoo la? Musoolu ɲiŋ maŋ feŋ fo, muŋ tuma i be murundi, ite fanaŋ ko i be GIA batu kaŋ, GIA koolu, itelu bi naa ka kuma fo i ye, miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka seneyaa ite fanaŋ turoo ɲiŋ to. Ŋa a loŋ ko, but, ŋa a loŋ ko musoolu be daameŋ to, i niŋ i la family faŋ, moo kiliŋ maŋ a loŋ, i niŋ i la family maŋ ɲoo moyi, i niŋ moo family maŋ tara diyaamoo la, ko i ye a fo i ye ko i be daameŋ to. At this moment, musoolu bee be siiriŋ i la buŋolu kono le, i fele be duŋ kaŋ i la buŋolu kono. So, m maŋ a loŋ duŋ, i niŋ i la family maŋ moo kiliŋ fanaŋ tara jaŋ, i dammaa le tara jaŋ, aniŋ doolu ye a loŋ ko, wolu be i la passport taa kaŋ ka a murundi i la. Other reports, kibaaroo doolu ye a meŋ yitandi, meŋ be safee kaŋ online, i ko, kulintiilaa ɲiŋ danta Mali le, a maŋ tambi noo Mali la airspace o la, a muruta naŋ. Fo ɲinnu ye a fo i ye le i danta daameŋ exactly, kulintiilaa danta mintoo le, a muruta naŋ? Doolu, i ye a loŋ ɲinnu maŋ saatee loŋ. Bari ɲiŋ moo, ɲiŋ meeroo moo, jamaa maŋ saatee loŋ. Moolu maŋ duniyaa loŋ, i maŋ a loŋ muntoo le muntoo ti. Bari i ko, kulintiilaa daa a maŋ jamfa. Itelu wuloo be Banjul aniŋ ka futa a maŋ jamfa. Bari i ye a kalamuta ko ne daal, tooɲaa, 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 itelu maŋ ɲiŋ jiki la, i maŋ ɲiŋ soto ko ne itelu ɲanta ka taa fo jaŋ i ye muru naŋ. Bo after i ye i la kodoo joo, i bee joo fo a fanaŋ. Bo ŋa a loŋ ko ɲiŋ maŋ ke first flight ɲiŋ ti. This is the second batch ɲiŋ. Because first flight ɲiŋ wo futata niŋ safely. But this is the second batch. A so moolu ka a fo ɲaamiŋ first flight loŋ. A maŋ ke first flight ɲiŋ, second flight loŋ. Ok. Matar, woto m be janniŋ kibaaroo baŋ na, m be muru la ne kaŋ, niŋ i ye katakuwolu ke ka diyaamu Banjul International Airport la alifaalu ye ka a loŋ kulintiilaa danta mintoo le, aniŋ muŋ ne ye a tinna a muruta naŋ, a maŋ taa Arabie Saoudite. Yo, abaraka baake la. Thank you. Matar Jassy, ate be Fatu Network la kibaari taa la ka a yitandi ko kulintiilaa meŋ ye a loŋ ko a be banku diŋolu samba kaŋ mennu ɲanta ka taa hijoo la. A maŋ futa Arabie Saoudite, a muruta naŋ bankoo kaŋ. A ka manta dookuwo miŋ ye a loŋ ko tubaaboo le ka miŋ kumandi professionalism la. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka dasa baake taamandiri ɲaalu to. Niŋ i ye client ɲika, moo miŋ ye a loŋ ko wo le mu customer ti, i ye a ɲika, i be a samba kaŋ dulaa to, i ye lanjuuroo soto, it's an obligation. Farloo le mu ite kaŋ janniŋ i be wo maarii jindi la. I ye a fo a ye, ka a fo a ye ko de, ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko m bi taa kaŋ ne, bari m be muru kaŋ koo la le, meŋ ye wo saabu wo le ɲiŋ daliila kaari niŋ ɲiŋ daliila kaari ɲiŋ ti. Bayiri i maŋ kodoo joo wo kamma, i ye taa siloo kaŋ, i ye muru naŋ. Ka i samba local hotel could be convenient. convenient i ye tara jee foloo. Bari i ɲanta ka daliiloo fo i ye le, muŋ ne ye a tinna i be i murundi kaŋ wo tembeŋ ɲiŋ na. I be a je la wo le ka speculation walla niŋ rumor, wo le be a saabu la i te ke la. Niŋ wo nte, moolu be tenta la ka i peddle walla ka i janjandi bankoo kaŋ. Kuu foloo i ɲanta meŋ fo la, wo le mu ko, biriŋ ɲiŋ keta, i ye a fo hijilaalu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le ka taa hijoo la, a kulintiilaa fele a muruta naŋ, anduŋ ɲiŋ daliilaa ye a muruta, bari feŋ feŋ be ke la jee, wo mu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ti koteke. I ɲanta ka wo loŋ na le, they deserve to know. And again, fulanjaŋo i ɲanta meŋ ke la immediately, i ɲanta press release issue la le, muŋ ne mu daliiloo ti. Because niŋ i taata online, i ka kuu siifaa jamaa le moyi jee, doolu be a fo la, Mali maŋ soŋ, Mali le la airspace o soroŋ, i ka a tambi, i ko kulintiilaa ɲiŋ te tambi la. Doolu ko, hani, i ɲanta ka kulintiilaa compagnie ɲiŋ ne maŋ Mali la authority consult. Ka a fo, ka inform, ka a fo ko m be ali la airspace o use la. So, all that, wo bee maŋ ascertain, ntelu te wo sabatindi noo la until and unless Banjul International Airport o airport, walla plane carrier ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ hujaajoolu samba kaŋ, i ye a seneyandi moolu ma. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, daameŋ ye a loŋ ko faŋ sibiti luŋo, kafoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi Badibu musoolu la, kafoo miŋ ye a loŋ ko a loota kaŋ puru ka sembentuyandiroo ke mansakundaa la kuwo doolu la, meŋ be dendiŋ ka i faasaa, ka jaati kendeyaa kendoo ka a londi bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka faasaaroo ke moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto jaati kendeyaa la karoo la. Bayiri koomanto kafoo ɲiŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye lopitaani dookuu jooraŋo la. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a dii lopitaanoo doolu la bankoo ɲiŋ kaŋ, secondement North Bank Region, tundoo ɲiŋ kaŋ. Wo kono i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo de, i ko i naata a tara ko, Kerewan lopitaanoo to musoolu ka wuluu daameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i fee a be kummayaa la. Niŋ i ye i buloo duŋ a koto ka faasaaroo ke ka a je ko ka woodoo londi jee, miŋ ye a loŋ ko wo be ke la maternity ward le ti walla dinkiraa to, daameŋ ye a loŋ ko faŋ musoolu be kali la wuluu la wo le to. Wo ye a saabu ɲiŋ sibiti luŋo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, ka tambi a ɲaato, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye beŋo ɲiŋ i ye a ke jee, daameŋ ye a loŋ ko ward miŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo jee, meŋ mu musoolu la wuluu dulaa ti, i naata a daa yele ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. Wo naata naŋ ne kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko kari jamaalu bi jee, i meeta ka i buloo dundi ɲoo kono, aniŋ fanaŋ ka buloo kafundi ɲoo ma, ka a je ka faasaaroo ke, puru ka a je faŋ ko i be kuwolu sooneyandi la ɲaameŋ, ka ate ɲiŋ woodoo ɲiŋ ka a loo. Moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le maabeeta ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. A be kono miŋ ye a loŋ ko wo le mu governor ti meŋ be North Bank Region, Lamin Saidykhan, aniŋ fanaŋ chairman meŋ be Kerewan Area Council, Malamin I.L. Bojang, aniŋ fanaŋ seefoo miŋ ye a loŋ ko wo le be wo tundoo ɲiŋ kaŋ, Fabala Kinte, aniŋ fanaŋ alkaaloo miŋ ye a loŋ ko wo le be Kerewan, Ba Usman Fati, ɲiŋ bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A be diyaamu kaŋ jee waatoo meŋ na meŋ mu seefoo ti, ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, a ye a fo faŋ a ko ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ woodoo ɲiŋ, a la loo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake. Anduŋ wo ye a saabu, woodoo ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ faŋ a be ɲaameŋ, a be a fo kaŋ de, a ko hani miŋ ye a loŋ ko faŋ i ɲaa ye jee jee, seewoo kamma aniŋ fanaŋ jusulaa i be meŋ soto la jee, a wo faŋo be musoolu la wuluwo faŋo tariyandi la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. A naata naa yitandiroo ke ate ɲiŋ yiriwaa jamaa la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ a kamunta, moolu be suulariŋ jaati kendeyaa barakariŋo la, aniŋ a kendemaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to i ye a yitandi. Wo ɲaama governor meŋ be wo tundoo kaŋ, ate fanaŋ kumata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to ka tenturoo ke ɲiŋ kafoo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Badibu Musoo Organisation ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i loodulaa miŋ ye a loŋ ko i be wo le taa kaŋ, puru ka i daa bula banku dookuwo to, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ɲaaboo le mu i be a fo kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ɲaama faŋ, a kamunta, moo koteŋolu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ kono, miŋ ye a loŋ ko wolu mu alifaalu le ti, i la presidentoo miŋ ye a loŋ ko wo le Madam Jallow ti, aniŋ i la coordinator miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Aja Caku Diba ti, wolu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i kumata ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka i la kontaanoo yitandi moolu ma mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le ye i daa bula ɲiŋ kafoo ɲiŋ to, aniŋ fanaŋ kafudiŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be katakuwo siifaa bee ke kaŋ, ka a je ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ a bi taa kaŋ ɲaato, fo i futata ɲiŋ tunkuŋo to. Tunkuŋo miŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo ti ate ɲiŋ tundoo ɲiŋ kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko faŋ a kamunta, woodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le loo, i ko i maŋ a loo moo kiliŋ ye, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le bi naa la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka munafaŋo soto jee, bayiri i ye a loŋ ko Kerewan lopitaanoo de, jee mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko moolu ka bo dinkiraa jamaalu to, puru ka naa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka naa jaati kendeyaa ɲini jee. Wo ɲaama ka ɲiŋ ɲoŋ ate ɲiŋ woodoo londi jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be maakoyiroo ke la baake, aniŋ sembentuyandiroo ke la jaati kendeyaa la kuwo la bankoo ɲiŋ kaŋ itelu be a fo kaŋ. Wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu GDC la ɲaatonkoo ti, meŋ mu Gambia Democratic Congress, i la ɲaatonkoo meŋ mu Honorable Mama Kandeh ti, kafoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Badibu Musoo Organisation ti, i ye a tentu baake ka a jayi katakuwo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke. Bayiri i ko kabiriŋ i ye ɲiŋ ward loo fo a ye, siminti booto 200, a ye wo le dii ate ɲiŋ kafoo ɲiŋ na, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ looroo ke kaŋ. I ko wo ye a saabu faŋ ɲiŋ dookuwo ɲiŋ i ye a ke, fo i ye a baŋ, i maŋ dete kuwo soto baake simintoo faŋo la karoo la. Kandeh faŋo a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maabeeta nuŋ ate ɲiŋ beŋo to le, anduŋ beŋo ɲiŋ koolaa a diyaamuta nuŋ King FM ye. Ŋa a lamoyi a ye muŋ ne fo nuŋ. Silindi puru ka i la ɲiŋ contribution o ke Badibu musoolu ye. Foloo foloo, m be Badibu musoolu la organisation o niŋ baaralaalu, m be i kontoŋ na. M be i jayi la fanaŋ. I loota siŋo meŋ na, wo le mu banku dookuwo ti. Banku dookuwo wulita daa wo daa, banku diŋolu, wolu fanaŋ ɲanta wuli la i ye i tee siti ka make sure ko wo banku dookuwo a futata a ɲaama, surtout niŋ musoolu faŋolu wulita. Dookuwo moolu ka a fo keelu le mu, bari niŋ a tara musoolu faŋolu wulita i ye i tee siti, i ye samatoolu duŋ, i be futa la moolu ma, just ka a je ko development keta i la maafaŋo la. Feŋo meŋ ye a loŋ ko a ka i batandi nuŋ, i lafita wo jaara la le. Ŋa a miira bankudiŋ wo bankudiŋ ɲanta a muta la i fee le. So, ɲiŋ maŋ ke kuu kuta ti nte la kuwo to, bari nak wo fanaŋ a ye meŋ ne miŋ, wo le mu bankudiŋo yaa ti, a maŋ ke politikoo ti, a maŋ ke feŋ feŋ ti. Because tuma doo, ɲiŋ dulaa be meŋ nafaa la, moo maŋ a loŋ, a be Gambia diŋolu bee le nafaa la, hani luntaŋolu a si i nafaa. You know, so feŋ wo feŋ mu jaarale feŋo ti, ŋa a miira moo kiliŋ ɲanta tu la kooma. So wo le ye n dundi. Kabiriŋ i be i la kumu diyaamoo ke kaŋ kafoo ɲiŋ kono, i ye a yitandi ko niŋ a tara nuŋ ko moolu be bankoo ɲiniŋ, a ka munta moo kiliŋ tambita, a ɲanta ka atelu bee kumandi le puru ali ye sii, ali ye kacaa. Fo i be ɲiŋ siifaa, i be niŋ wo le expect kaŋ President Adama Barrow bulu? Well, nte ŋa meŋ fo in my political campaign during the last presidential campaign, ŋa a seneyandi moolu. You see, democracy a maŋ ke tubaabu taa ti. Tubaaboolu maŋ taa mu democracy ti. Democracy mu hakilitii taa le. Hakiloo doroŋ, m be muŋ ne ke la fo n na siiɲooyaa a si ɲiiɲaa. M be muŋ ne ke la fo n si kambeŋ. M be muŋ ne ke la fo n si ke kiliŋ ti. M bee si a understand ko m bee mu bankudiŋolu le ti. Wo le ye a tinna nte ko, even if I become a president, there is something they call meet the farmers tour or meet the people's tour. It's a constitutional requirement. Na banku luwaa le ye a ɲininkaa. Presidentoo ɲanta finti la ka futa senelaalu ma, ka futa bankudiŋolu ma, ka a loŋ muŋ ne be bankoo kono, wolu fanaŋ si a fo a ye muŋ ne be itelu la problemoo ti, ate fanaŋ ye muŋ ne soto bankoo ye, a si a fo a ye. Niŋ a tara nte le mu, meŋ nene maŋ ke jaŋ, n si a ke jaŋ, muŋ ne mu wo ti, niŋ m be wuli la wo tour la, I will make sure political party wo political party, i la party leader niŋ i be taa la tour la, because it's a constitutional mandate. Wo mu national issue le ti. Right? Wo beŋolu to, moo te a fo la n ye ko kaari bota NPP, a naata GDC. Moo te a fo la kaari ye ko kaari bota UDP, a taata NPP. Because i la ɲaatonkoolu bee le bi jee. So meaning, moo wo moo meŋ lafita bankoo ɲaatonkayaa la, a ɲanta a loŋ na muŋ ne mu bankoo la problemoo ti, a ɲanta a loŋ na muŋ ne mu senelaalu la problemoo ti. Bituŋ ntolu le bee ɲanta a moyi la ɲoo la, baawo ntolu bee ɲini kaŋ. Niŋ nte lafita taa la n na political tour la, wo mu GDC la tour le ti, is different thing. Bari meet the farmers tour or meet the people's tour, ntolu bee le ɲanta deŋ na ŋa futa moolu ma. Politique kuwo maŋ ɲaŋ na fo la jee because a maŋ wuli puru politique karoo la. Wo le fisiyaata, presidentoo ye wuli, ka m bi taa meet the farmers tour or meet the people's tour, i ye a bee ke politikoo la. Kaari bota jaŋ, a dunta jaŋ. Ntolu be kooma, m be Ala kooma, m be kooma. Hani, ali tarata kooma, wo le ye a tinna a futata jee. So wo is nothing new. Ali kana wo fo a ye, a ye wo loŋ ne already. So a ɲanta meŋ fo la a ye, wo muŋ ne mu ali la problemoo ti. A ka munta kibaaroolu fintita jamaani labaŋ bundaa to meŋ mu social media. Daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo musoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta i baamaa ti, Farafeɲe. A fintita video le to ka a fo a keta a fee le, muŋ ne ye a tinna a kafuta President Adama Barrow ma. Saayiŋ teŋ, niŋ a tara nuŋ ko a musoo ɲiŋ a la fani ye reconcile, wala ka muru naŋ i la party to, fo a la bundaa le be yeleriŋ a ye la? Nte n na bundaa nene maŋ soroŋ, hani President Barrow ye. Hani President Barrow, n na bundaa nene maŋ soroŋ Gambia diŋ kiliŋ ye, because ŋa a fo n ko Gambia Democratic Congress. M maŋ a fo Mama Kandeh Democratic Congress. Niŋ a tara Mama Kandeh taa le mu, n si a fo ko, wo mu n na koridaa le ti, n lafita meŋ na wo le be duŋ na jee. But this is a Gambian political party. So bundaa kiliŋ te jee meŋ soronta banku diŋ kiliŋ ye. Niŋ i lafita i ye finti i ye taa naŋ, it's left to you. But as long as you are a Gambian, you are independent, i ɲanta tara la daa wo daa, or i lafita tara la daa wo daa, i be tara la jee, moo te i bali noo la wo la. 2017, i tara President Adama Barrow kumpa boo le. Ɲiŋ taa i ye a fo le a be kummaayaa la puru ɲaatonkoolu ye kuŋo kafundi ɲoo ma ka bankoo dookuu. Fo i siifaa ɲaa fulanjaŋo taa la ka taa president meet koteŋ ka naa i ye a kacaa? Ŋa appointment ɲiniŋ fo a faŋ puru ŋa a meet. Ŋa a sonta. sonta. Niŋ a be sii la le. Feŋ jumaa loŋ? N maŋ a loŋ, n ko niŋ a sonta. What's your plan? Muŋ ne ye a tinna you want to see the president? Niŋ n futata jee, ate be a moyi la le. Nte le ye ɲininkaaroo ke, ate maŋ nte kumandi, nte le ye a ɲininkaa. Moo, i ko active, meŋ ye a loŋ ko wo lemu active politics ti, saayiŋ moo wo moo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ involve jee. Second tuma parliamentary election o meŋ finta, moo jamaa ɲaa maŋ kanda jee in action, ka finti ka campaign o ke i la candidate olu ye, i maŋ wo ke. Nuŋ faŋ, a ye naa wo naata saabu i maŋ député jamaa soto. Moo jamaa be jee ko i ɲanta ka ite le blame. As a leader, i maŋ participate, comme i ɲanta ka participate ɲaameŋ, i be a je la i la moolu ye gagner. N maŋ a miira fo nte la moolu la gagner, a be nte le bulu. Wo be Gambia diŋolu le bulu. Gambia diŋolu le ye a decide teŋ. So a keta wo le ɲaama ti, it's nothing I can do. Niŋ a maŋ ke ko ka n na party militants olu nimbaara, aduŋ moo wo moo fanaŋ ye carte fayi n na party olu, n na candidate olu ye, n be i jayi la, n be i tentu la. Wo le be nte niŋ wolu teema. Bari party o ko n be deeriŋ, nte maŋ deyi. Ali be moyi la le, a te mee la. Mansakunda, ka munta a maŋ mee president ye cabinet tomboŋ. Mansakunda la taamandiri ɲaa, i la koroosiroo to a be ɲaadii le saayiŋ teŋ? Aniŋ niŋ a tara niŋ ko Kandeh le winta on December 4th, i be Mansakunda ke la nuŋ ɲaadii? Aniŋ, i ye a loŋ, baawo n maŋ win foloo, n maŋ lafi ka wo fo. Because n maŋ futa wo to foloo. Feŋ wo feŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa, niŋ i ko i be diyaamu la saayiŋ, tuma doo, this is something meŋ ye a loŋ ko a be maabo la le. Niŋ i ye a je jamaa be bataariŋ, bii i be kuma fo la, saama i ye doo fo. You know, so I'm very careful. N be feŋ wo feŋ fo la, I will make sure ko saama, niŋ n ye a fintindi, n si n faŋ defend noo anytime. So, n maŋ lafi ka feŋ fo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ sii foloo, because n maŋ a loŋ muŋ ne be ke la saama. Ok, president o la minister la tomboŋo, wo mu a la dookuwo le ti, wo le fanaŋ ɲanta. It is not for me to decide who should be selected or who should be nominated for whatever position. Wo mu ate la dookuwo le mu. Ŋa meŋ loŋ doroŋ, i ye mennu tomboŋ, i jikita i la le. I ye i sasi banku dookuwo la. So, Gambia bee be siiriŋ ne, be jiibee kaŋ ne de, fo i be i la dookuwo tambindi la a ɲaama, o samba la a ɲaama, o fo i te a samba la a ɲaama. Niŋ i maŋ a samba a ɲaama, n be loo la fanaŋ ŋa a fo. What's your current, i niŋ Yaya Jammeh, ali la relationship be ɲaadii le? Kabiriŋ presidential election o bota a la on December 4th. Are you still talking to Jammeh? N niŋ a faamata diyaamu la baake. Muŋ ne keta? Kabiriŋ ali boyita fo ali kuyaata. Hani, n nene maŋ kuyaa. Nte nene maŋ kuyaa, n niŋ moo fanaŋ maŋ kuyaa Gambia kono. N niŋ Gambia diŋ kiliŋ maŋ kuyaa. What's your plan for the upcoming local government election meŋ be ke la next year? Muŋ ne mu i la plan ti? How do you want to go about it? Wo fanaŋ be, wo waatoo be sii la le. Nte na siisoo kiloolu be tee la jaŋ. Nte, Adama Barrow be n lamoyi kaŋ, ate si wo plan. Bari bii a ka munta ŋa a jiki ko i tambita niŋ Banjul la, President Barrow niŋ a la moolu be sete la. You could have joined them. You could have invited me. Niŋ i ye nte invite nuŋ, n be naa la jee le. But, you know, you can also join in voluntarily to show solidarity. Hani, hani, i ye a loŋ, baawo ate le ye a dadaa, ate le lafita a ke la. Niŋ nte taata jee, niŋ ŋa kaasoo tee jee, jumaa le ye a ke? Niŋ n taata jee, niŋ ŋa kaasoo tee jee, jumaa le ye a ke? Honorable Mama Kandeh, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, kara janjaŋo ɲiŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le keta beŋo ti meŋ keta nuŋ Badibu Kerewan, daa miŋ ye a loŋ ko Badibu musoo, a ye woodoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a kulli kabiriŋ i ye a loo, miŋ ye a loŋ ko wo le Labour Ward, i ye a loo pour musoolu la wuludulaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kandeh be nuŋ beŋo to, a niŋ a diyaamuta ɲaŋ nuŋ. A diyaamuta King FM ye, a la diyaamu labaŋo to a ko niŋ a ye kaasoo tee Banjul, jumaa le ye a ke, bari i maŋ a invite jee. Biriŋ m bota wo kibaaroo to, some news just in, kibaaroolu mennu ye a loŋ ko a ka futa naŋ n ma saayiŋ saayiŋ teŋ studio kono. Meŋ be dendiŋ Makka la walla Makka taalaalu la muruwo la bankoo kaŋ na, national walla chairman o miŋ ye a loŋ ko ate le be National Hajj Commission, Doctor Ousman Jah, a diyaamuta jamaanoo ye ka saatata ke kuwolu la meŋ be dendiŋ ɲiŋ muruwo la naŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta bankoo kaŋ hijilaa ɲiŋ na kuwo. A ye ɲiŋ kuwo confirm walla a sabatindi a ko haa tooɲaa le mu ɲiŋ muruta naŋ bankoo kaŋ ne. A naata saata a ko foloo janniŋ a be diyaamoo continue la a be a la niikuyaa yitandi la ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta teŋ, a ko kulintiilaa taata fo Mali, bari a muruta naŋ bankoo kaŋ naŋ ne, Jah ye a yitandi jamaanoo la. A ko bari kuwo meŋ ye wo saabu, a ko technical issue, wo le mu lanjuuroolu ti dookuwo la karoo la. A ko bari, a loŋ ne ko de, flight ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko doolu be a fo kaŋ, i ko a maŋ flight, a maŋ permitoo soto pour ka tambi wo bankoo la meŋ mu Mali ti. I have spoken to the airline. A ko a diyaamuta airline o ɲiŋ ne miŋ ye a loŋ ko hijilaalu be wo le kono, anduŋ i ye a fo a ye faŋ, i ko mistake o bota Senegal le. A ko bari, ate te wo kuwo tooɲaandi noo la foloo de. A te a fo noo la wo le mu tooɲaa ti walla wo le maŋ ke tooɲaa ti, Jah ye a yitandi. A ko, but I also need to confirm. N be a sabatindi la walla n ɲanta koteke ka ɲininkaaroo ke kara doo fanaŋ na. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, doolu be a fo kaŋ, i ko i maŋ permitoo soto Mali bulu, pour que i la airspace o ɲiŋ walla ka tambi nuŋ Mali kunna, a ko doolu fanaŋ be wo fo kaŋ ne. But Doctor Jah ko, a ko airline o ɲiŋ ye meŋ fo a ye, ko mistake o bota Senegal le, a ko ate te a fo noo la wo le mu tooɲaa ti de. Fo a si kara doo fanaŋ ɲininkaa foloo, ka a yitandi muŋ ne faŋ mu problème o ti, Doctor Jah, miŋ ye a loŋ ko ate le mu chairman o ti, National Hajj Commission, a fo jamaanoo ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, Sabally tells government to ask Senegalese forces to leave. Omar Bah, wo le ye a safee Standard newspaper, i ko meŋ ye a loŋ ko wo mu nuŋ former secretary general ti, i ko duŋ saayiŋ teŋ a be party meŋ to wo le United Democratic Party la faasaaralaa baa le mu a ti. Mamadou Sabally, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumandiroo ke President Adama Barrow la mansakundaa la, ka a fo a ye ko de Senegalese forces, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Senegal soojaaroolu ti mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, puru i si bo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee faŋ a naata naŋ ne, daameŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ ECOMIG forces, moolu meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu Moofintu la Tilijii Kafoo ɲiŋ na soojaaroolu ti. I be ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne, anduŋ Senegal soojaaroolu fanaŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i tententa ka tara bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Bari moo jamaa le bi jee, i ko Senegal soojaaroolu la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, a maŋ diyaa moo jamaa le ye. Wo ye a saabu waati jamaa le bi jee i ka i la kuwo bayi anduŋ i ka i jalayi. I ka President Barrow la mansakundaa jalayi, ka a fo de Senegal soojaaroolu, a ka munta i la siyoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wo le ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, wala taroo meŋ ɲanta meŋ ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, a tambita le, i ye a yitandi. I ko wo ye a saabu faŋ ate ɲiŋ troopoolu, wala ɲiŋ soojaaroolu ɲiŋ, a ye mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i naata naŋ Gambia bankoo kaŋ ne 2017 saŋo, puru ka a je former president Yaya Jammeh, i be a dete noo la ɲaameŋ, puru a si fata semboo la, wala a si semboo ɲiŋ bula, a ye a dii Adama Barrow la, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye yitandiroo ke, ka a fo Senegal soojaaroolu, daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye i sii jaŋ, aniŋ fanaŋ i ɲanta ka taamandiri ɲaalu ke ɲaameŋ i la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Bari i ko saayiŋ de i la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, moo jamaa le bi jee i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo de, a ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wala tankoo la dookuulaa jamaa le bi jaŋ, miŋ ye a loŋ ko wolu le maŋ moo Gambia jaŋ, bari i be bankoo ɲiŋ kaŋ, i ko a be i kono Nigeria. Bari fanaŋ niŋ i ye a jiibee Senegal, i ko wolu la kuwo de moo jamaa le bi jee, i ye a tara ko daliiloo miŋ ye a loŋ ko wo le ye i sii ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye wo jamfaa le. Wo le ye a tinna moo jamaa le bi jee Senegal soojaaroolu, i daa ka tara looriŋ kaŋ, ka a fo i ɲanta ka bo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee Senegal soojaaroolu, i la taroo ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, itelu dammaa le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ye checkpointoo soto ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Ɲiŋ tankoo la dookuulaa koteŋolu mennu bota Moofintu la ɲiŋ Tilijii Kafoo ɲiŋ kono, i be Gambia jaŋ, i ko wolu maŋ checkpoint soto de, i ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Sabally kabiriŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko Senegal soojaaroolu la tentaŋo puru ka tara ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ye meŋ yitandi, wo le ordinary innocent Gambians, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Gambia diŋolu ti, mennu maŋ tana ke, i la niyo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a be sekiriŋ foɲoo le kono. Feŋ hakilante fo Senegal soojaaroolu la taroo jaŋ, a yitandi. A ko bayiri niŋ i ye a jiibee, a maŋ mee baake, Senegal soojaaroolu niŋ ate ɲiŋ Casamance rebeloolu, i la seyiŋo ɲoo la, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu ate ɲiŋ kidi kese jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu fire wala i ye wolu fayi Senegal, i naata naa boyi Gambia jaŋ, a yitandi. A ko niŋ a tara nuŋ ko wolu janjanta, maa si bo a si wo wuluu noo le, a yitandi. Not only the Senegalese, a maŋ ke dammaa ko ate ɲiŋ Senegal soojaaroolu ti, bari n ka meŋ fo wo le mu ko Senegal soojaaroolu niŋ i ye a je m be itelu tomboŋ kaŋ, ka i bondi ɲiŋ soojaari koteŋolu kono. Bayiri Ghana la soojaaroolu bi jaŋ de, Nigeria la soojaaroolu bi jaŋ de. Bari niŋ i ye a je n ka m buloo coodi Senegal soojaaroolu la dammaa la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, wo le mu ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta i la keeɲaa, wo le feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le ntelu sikandi i la kuwo to. Anduŋ n lafita ka a loŋ fanaŋ, muŋ ne faŋo mu itelu la hamoo ti, a yitandi. What kind of intelligence it is that? Anduŋ fanaŋ ka a je faŋ ko a ka munta i la taroo bankoo ɲiŋ kaŋ, fo a maŋ silandaa landi ntelu la kulloo fanaŋ kaŋ baŋ, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Senegalese forces will ultimately leave anyway. A ko Senegal soojaaroolu de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be bo la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. Bayiri faŋ niŋ i ye a jiibee, i la boo bankoo ɲiŋ kaŋ, a be tariyaa la ɲaameŋ, wo le faŋo beteyaata bankoo ɲiŋ ti, a yitandi. A ko fo Senegal soojaaroolu, i maŋ Gambia jamfaa baŋ, tili kuntee baa Jawara la waatoo, a yitandi. If Barrow can trust former President Jammeh's close aide, niŋ a tara nuŋ ko President Barrow, a si ke noo moo ti miŋ ye a loŋ ko a si laa noo moo la, meŋ ye a loŋ ko a sutiyaata baake former President Yaya Jammeh la, aniŋ a la balama moo sutuŋo, meŋ je ko Speaker Fabakary Tombong Jatta, aniŋ fanaŋ Chief of Protocol Alhaji Ceesay. Muŋ ne ye a saabu Gambia faŋo la soojaaroolu, President Adama Barrow te laa noo la ko wolu foroyaata a ye le, anduŋ faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si tara noo a fee le? Bari wo bee ɲaama faŋ a be deyiriŋ i la kuwo la, ɲiŋ sanji luuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee faŋ, Barrow, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a laata ɲiŋ new speaker la, miŋ ye a loŋ ko wo le député buŋ kutoo ɲiŋ, a la kuntiyo ti meŋ mu Honorable Fabakary Tombong Jatta ti. Anduŋ a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i ye wo kalindi, wo fanaŋ ye a fo le de, ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ ka a fo de President Adama Barrow, 2016 karte fayoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo le gaɲi, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko karte fayoo ɲiŋ a maŋ tiliŋ, wo le ye a suuɲaa le, a yitandi. If Barrow can trust that man, niŋ President Barrow si moo laa noo moo la, moo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ laa a la gaɲee la 2016 saŋo, a ye a karafa dookuu bundaa la, dookuu bundaa miŋ ye a loŋ ko wo si President Barrow faŋo la makaamoo a si a tiɲaa noo le, tubaaboolu ka meŋ kumandi impeach la wala ka a bondi a la palaasoo to. A ko muŋ ne ye a saabu Barrow te laa noo la Gambia Army la, a be a fo kaŋ. Meŋ be dendiŋ security sector reform la, ka falindiroo ke dookuu bundaalu to mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Mamadou Sabally kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Standard ye, a ko a ye niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka munta taa ɲaatoo la sotoo tankoo la dookuu bundaa to puru ka falindiroo ke jee, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko moo si loo noo wo le kaŋ, ka a fo wo le faŋo ye a saabu security walantuma Senegal sojaroolu be ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, kuma kotomaa doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le yitandi. A ko faŋ niŋ i ye a jiibee faŋ, the security sector reform, a ka a si ke noo faŋ a maŋ ke mansakundaa, a ka munta tawunteeyaa kono i be siiriŋ a kaŋ ne, puru ka a je ko faŋ ko i kana a tariyandi. I be a je la ko ate ɲiŋ Senegal sojaroolu si tara noo jaŋ, a yitandi. The government had 5 solid years. Mansakundaa sanji 5 tambilaa, i ye wo le soto, anduŋ wo sanji 5 tambilaa miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, a bee keta kasaaroo le ti. Bayiri niŋ i ye a jiibee faŋ, i maŋ soobeeyaa niŋ ɲaatiliŋo dii security sector reform la, puru ka falindiroo ke tankoo la dookuu bundaa la, a yitandi. Why should we believe? Muŋ ne ye a saabu ntelu ɲanta ka laa, ka a fo de a ka munta saayiŋ ne waatoo ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa, i be ɲaatiliŋ na la, anduŋ i be soobeeyaa la, puru ka falindiroo ke ate ɲiŋ tankoo la dookuu bundaa la, a yitandi. Anduŋ niŋ i ye a jiibee faŋ, ɲiŋ be ke, i be ɲiŋ fo kaŋ ne, ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko tankoo la dookuu bundaa, i be falindiroolu ke la jee le, puru ka a je ko sojaroolu ka i fahaamundi i la dookuwo la aniŋ wo siifaalu. Bari a ko saayiŋ de niŋ i ye a jiibee, saayiŋ ne waatoo faŋo ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko ntelu be yiilaariŋ, ko more Senegalese security, ko Senegal soojari jamaalu bi jee, i be duŋ na ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a be a fo kaŋ. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le ko meŋ ye a loŋ ko a naata keta nuŋ Secretary General, the head of the civil service, Sabally, ko mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, a ko mansakundaa, i ɲanta ka a fo Senegal soojaroolu ye le Gambia bankoo bula. A ko i ye Gambia bankoo bula, hani saa ate Sabally kiliŋo a ye ɲininkaari dantaŋ dii na soojaroolu la ɲaatonkoo la. A ko, and then a few questions for our respected General CDS. Ɲininkaari dantaŋ fele m be a fo la na generaloo ye miŋ ye a loŋ ko a ye buuɲaa soto baake, meŋ mu na soojaroolu la ɲaatonkoo ti, Chief of Defense Staff. A ko ɲininkaari foloo miŋ ye a loŋ ko ate Sabally be a ɲininkaa la, a ko fo a ye kambeŋ kacaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be dunta Gambiyanolu niŋ Senegalolu teema, meŋ be dendiŋ na soojaroolu la taroo la bankoo kaŋ jaŋ. A ko fo a ye wo kayitoo soto le baŋ, a ye General CDS ɲininkaa wo la. A ko fanaŋ ɲininkaari fulanjaŋo, a be soojaroolu la ɲaatonkoo ɲininkaa la meŋ na, Senegalolu soojari jolu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ kidi siifaa jumaa ɲolu le be i bulu, aniŋ fo i ye a kankulaa le baŋ, kidi jolu le be i bulu, aniŋ kidi siifaa ɲaadii le be i bulu na bankoo kaŋ jaŋ, a ye CDS ɲininkaa wo la. How many artillery? A ye ɲininkaaroo ke koteke ɲininkaari sabanjaŋo. A ko Senegal soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le kidoo fayi naŋ Fooɲi, wo clash meŋ dunta Senegal soojaroolu niŋ MFDC rebelolu teema. A ko fo i ye a loŋ ne baŋ, a ye kidi kaɲaa jolu le fayi jaŋ, walla kidi keso jolu jolonta Fooɲi. A ye soojaroolu la ɲaatonkoo ɲininkaa wo fanaŋ na, meŋ mu Mamadou Sabally ti, a ye Gambia la soojari ɲaatonkoo, meŋ mu CDS, Chief of Defense Staff, a ye a ɲininkaa wo fanaŋ na. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la ko GIA explained the return of a second batch of Gambian pilgrims. Buba Gaji ko wo le ye a safee Kerr Fatou, i be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko baaji foloo walantumoo mennu ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ Maka. Moo foloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka taa, i ko wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i bota Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ sibiti luŋo puru ka taa Saudi Arabia, daameŋ ye a loŋ ko i be hijoo ke la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ i ko saayiŋ ne wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i futata Madina le puru ka hijoo ɲiŋ ke daa bula jee, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama Gambia International Airline, moo jamaalu ka i kumandi GIA la. I ko ɲiŋ plane fulanjaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka taa ate ɲiŋ Maka, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a la taabaliyaa walla a la futabaliyaa ate ɲiŋ Maka bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ɲanta ka a dunoo taa, wo le mu plane ti miŋ ye a loŋ ko wo le be i samba kaŋ, ka i samba Maka bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Kabiriŋ Kerr Fatou be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko Gambia International Airline, miŋ ye a loŋ ko wo le GIA ti, i ko plane ɲiŋ de, miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲanta ka sambaroo ke, a keta plane ti miŋ ye a loŋ ko a flight permission, wo le mu puru ka tii moolu la foɲo kono. I ko a maŋ wo permitoo, a maŋ moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ wo kaŋo ɲiŋ, a maŋ wo le soto ka bo Mali la bulu, puru ka a je ko a si tii i la foɲo kono. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ko pilotoo ɲiŋ, a maŋ naa taa noo puru ka a je faŋ ko Mali la airspace walla i la foɲo ɲiŋ kono, puru ka taama jee ka tenteŋ a la siloo ɲiŋ na, miŋ ye a loŋ ko a be wo le kaŋ puru ka taa Maka, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee ate ɲiŋ plane fulanjaŋo ɲiŋ, a bota Gambia jaŋ waatoo la, waatoo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka bo jaŋ wo la. Anduŋ wo ɲaama faŋ a flew up to Mali. A naata tara Mali, anduŋ faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ pilotoo ɲiŋ, a ka munta a maŋ kaŋo soto puru ka a je ko Mali la airspace, miŋ ye a loŋ ko wo le Mali la foɲo ɲiŋ ti, puru ka tii jee, a maŋ wo kaŋo ɲiŋ ne soto, i ye a yitandi. Anduŋ i ko wo ɲaama faŋ, plane ɲiŋ na dunoo le wo ti de, puru ka a je faŋ ko i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye tii, a ka munta moolu la foɲo ɲiŋ kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama right now, we are at the airport. N mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ teŋ, n be airport to le, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be taa kaŋ, ŋa i jindi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. So for few, not very many decided to go home. Moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moo bee maŋ kambeŋ puru ka seyi suwo kono, i ye a yitandi. Wo ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, doolu be jee wolu be taa hoteloo to, anduŋ saayiŋ teŋ n niŋ moolu be dookuwo ke kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu GTSC ti, meŋ mu bus company ti, meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, puru ka a je faŋ ko a ka munta i ye bus fula walla bus saba walla naani dii moolu la, anduŋ wo ɲaama saayiŋ teŋ n be diyaamu kaŋ wolu ye le, a yitandi. We are now starting transporting, they are heading to the hotel. A ka munta n be a kata kaŋ ne, a bo la ŋa kumaasee ka ɲiŋ moolu ɲiŋ ka i janjandi, ka i samba hoteloolu to, a yitandi. Daameŋ ye a loŋ ko i be tara la wolu to fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i la plane be permitoo soto la, wala i be kaŋo soto la puru ka tii Mali la foɲo kono, a yitandi. Then we will transport them back to the airport. Niŋ a tara kaŋo sotota, ka a fo i ye de i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko plane ɲiŋ a ye kaŋo soto le puru ka tii Mali la foɲo kono. Niŋ wo kaŋo ɲiŋ naata doroŋ, m be i samba la airport to, i be a je la i si tii ka taa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le Maka bankoo kaŋ ti, a yitandi. This is an error. A ka munta erreur le ti de, miŋ ye a loŋ ko wo le bota plane ɲiŋ na karoo la. A maŋ ke Gambiyanoolu la problemoo ti, i ko GIA be a fo kaŋ. But the first batch has already arrived. Moo foloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le taata Maka wala mennu bulata kuluŋ tiilaa foloo ɲiŋ na, wolu futata Maka bankoo ɲiŋ kaŋ ne, a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ dookuu bundaa, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be booriŋ a kalama ko plane ɲiŋ de, a ka munta miŋ ye a loŋ ko a maŋ kaŋo soto puru ka tii Mali la foɲo kono. Kata kuwolu be keriŋ ne, ɲiŋ detoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le kono, i be a baŋ noo la ɲaameŋ, a yitandi. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko ɲiŋ de, a maŋ ke Gambiyanoolu la problemoo ti, wala ɲiŋ maŋ ke Gambiya la kuu ti de, anduŋ wo ɲaama faŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye erreur ke, wo le a ka munta the flight operator ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be plane ɲiŋ mennu marata a la kuwolu la, wolu le ye ɲiŋ erreur ɲiŋ ke de, anduŋ wo ɲaama a mu plane tiyo ɲiŋ, wala meŋ ye a loŋ ko wo le plane ti meŋ be samba kaŋ, mennu taa mu wala meŋ ye a loŋ ko a dookuwo be wolu le bulu. A ka munta a dunoo ɲiŋ a be laariŋ wolu le kaŋ de, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu le ɲanta ka kuu ke puru ka kuwo ɲiŋ baŋ, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ saayiŋ teŋ, Gambian authorities have now stepped into to resolve the matter. Gambia la bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le daa be ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono, wolu fanaŋ ye i daa bula kuwo ɲiŋ to le, ka a je ko detoo ɲiŋ i be a baŋ noo la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Bari i ko GRA diyaamuta, i ko moo foloolu mennu ɲanta taa la Maka, wolu futata le, fulanjaŋo, plane fulanjaŋo, i ko i ye detoo soto, wo mu meŋ ti wo le, i ko i maŋ kaŋo soto puru ka tii Mali la foɲo kono, anduŋ i ko meŋ ye wo saabu, wo le faŋo mu ate ɲiŋ flight operator wala kuluŋ tiilaa ti, miŋ ye a loŋ ko wo le be samba kaŋ, i ko a mu itelu le la haajoo ti, wala itelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko a dunoo be itelu le kaŋ. I ko a dunoo be itelu le kaŋ, wala i ye dookuwo ke, i ye n na moolu murundi ko. Ŋa continue kibaaroo la, biriŋ m bota wo kibaaroo to, i ko ɲiŋ arijuma tambilaa miŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono teŋ, moori baa miŋ ye a loŋ ko wo le Grand Marabout ti meŋ be Fooɲi Bese, Alhaji Mohamed Lamin Jabi, a tambita juma saloo ɲaato miŋ ye a loŋ ko a keta a la wulu saatoo to jee i la Central Mosque miŋ mu i la jaamaŋ baatoo ti, daameŋ to i ye a loŋ ko moo kummaa jamaa maabeeta jee, a be wolu kono mansakundaa dookuulaalu, soojaroolu mennu ye a loŋ ko wolu le be Kanenlaay kampoo to, i la ɲaatonkaa koto Lieutenant Colonel Jatta, religious leaders, aniŋ diina ɲaatonka koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ jaŋ, i maabeeta a la juma saloo to, miŋ ye a loŋ ko a keta wo saatoo to meŋ be Fooɲi Bose. Wo interview wala wo saloo koolaa miŋ ye a loŋ ko wo le keta wo juma saloo ti. Biriŋ wo banta, a niŋ kibaari taalaalu ye ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema, meŋ mu DHK la radio ti, i la kibaari taalaa Yusufa Dabo, wala Yusufa Dabo. A diyaamuta ɲiŋ moori baa ye miŋ ye a loŋ ko wo le Mohamed Lamin Jabi ti. A diyaamuta a ye kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ, a be wolu kono, Hamadiyanoolu la kuwo la miŋ ye a loŋ ko moo jamaa be a fo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a diyaamoo be siyaariŋ baake. Doolu ko misilimoolu lemu, doolu ko misilimoolu te. Biriŋ ate be jaabiroo ke la, ɲiŋ Grand Marabout miŋ ye a loŋ ko wo le be Fooɲi Bese, meŋ mu Mohamed Lamin Jabi ti, a ko de, Hamadiyanoolu, a ko tooɲaa i maŋ ke misilime ti de. A ko anduŋ moo bee ye wo loŋ ne ko i maŋ ke misilime ti. Bari fanaŋ, a naata ɲiŋ lafaa jee. A ko bari niŋ i ye religion, niŋ i ye diinoo wala taarikoo juubee, miŋ ye a loŋ ko wo lemu diinoo la taarikoo ti, i be a loŋ na ko tooɲaa, Hamadiyanoolu maŋ ke misilime ti de. A ko bari, moo maŋ right soto wala moo maŋ hani sila kiliŋ soto, moo maŋ kaŋ soto puru i ye i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko wo lemu Gambia ti. A ko moo maŋ right soto ka Hamadiyanoolu bondi ɲiŋ bankoo kaŋ de, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko misilimoolu tooɲaa tooɲaa, itelu le majority ti wala itelu le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari wo maŋ a tinna ko i taa mu Gambia ti de, wo maŋ a tinna ko itelu ye siloo soto puru ka Hamadiyanoolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, bankoo la luwaa ye meŋ fo, wo le moo bee ye right soto wala moo bee ye ɲantoo soto le puru i ye baluu, i ye i la diinoo practice ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ fanaŋ, diina wo diina ite lafita a la, i si baluu noo a kaŋ ne, a ko bankoo la marali kitaaboo ye wo le fo, we the Muslims. A ko ntelu misilimoolu, n si meŋ fo noo wala n si meŋ ke noo, wo le ŋa kawandoo ke, ka moolu kawandi, muŋ ne ɲanta aniŋ muŋ ne maŋ ɲaŋ. A ko wo le be misilimoolu kaŋ de. We should preach. A ko ɲanta kawandoo le ke la. Muŋ ne ɲanta ke la, i ɲanta muŋ ne faamu la kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ na diinoo la. A ko bari, a kummaata baake puru ŋa moolu kunindi diinoo la kuwolu kono, aniŋ diinoo taamandiri ɲaa, a be kummaa la baake baake. A ko bari, puru ka moolu jeki jeki, i ye a fo doroŋ kaari ɲolu maŋ ke ɲiŋ ti, wala m be i bondi la jaŋ ne, wala m be i stop la jaŋ ne. A ko moo maŋ wo sembe soto de. Hani mansakundaa faŋo, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Gambia mansakundaa ti, a maŋ sembe soto ka moo bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be a la diinoo practice kaŋ, a diina ɲaatonkoo ye a yitandi. The Gambia constitutions allow all religions in the Gambia. A ko Gambia la marali kitaaboo, miŋ ye a loŋ ko wo lemu n na marali bukoo ti, a ko wo ye siloo dii moolu diinoo bee la le, puru i ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ, i keta musilime ti baŋ, i keta Christian ti baŋ, i keta Hammadiyaŋ ti baŋ, i ye right soto le ka baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ diina ɲaatonkoo ye a yitandi. We should go for a referendum. Niŋ a tara n lafita wo faliŋ na, fo ŋa taa referendumoo la de, wo lemu ka taa banku diŋolu bee ɲininkaa, muŋ ne faŋo itelu lafita muŋ ne la, miŋ ye a loŋ ko wo lemu bankoo marali kitaaboo ti, a ye tara jee. A ko hani mansakundaa, miŋ ye a loŋ ko semboo be wolu le bulu, i maŋ hani sila kiliŋ soto, walla hani sembe kiliŋ te i la, puru ka ɲiŋ diinoolu buruka, walla ka diinoolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Momodou Lamin Jabi ye a yitandi. It have to go through a referendum. A be taa referendumoo la, niŋ i lafita ka falindiroo ke jee, niŋ a bota referendumoo la, a ye naa bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, a ye ke luwaa ti, a ko waatoo le mu moolu si diyaamu noo. When all that is done, niŋ wo bee keta, anduŋ kuwolu bee ye a loŋ ko Gambianoolu bee ye a fo wo le keta, niŋ i ye a tara nuŋ i lafita nuŋ Islaamoo le dammaa ye sabati jaŋ, woto wo le mu, niŋ i lafita duŋ Christianity le sabati jaŋ, woto wo le mu, niŋ i lafita duŋ Hamadiyanoolu le sabati jaŋ, woto wo le mu, wo be a tinna, walla wo be a tara la, banku bari kitaaboolu ye a fo, walla banku diŋolu le ye a fo, bari a taata referendumoolu la. A ko bari niŋ a maŋ taa wo la, diinoo be ɲaameŋ, walla bankoo mara kitaaboo be ɲaameŋ saayiŋ teŋ. A ko all religions are freely. Mo banku diŋolu walla misilimeyaa loŋ baŋ, walla diina wo diina, i bee ɲanta soto la ka baluu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo te stop noo la, hani Hamadiyanoolu faŋ, moo te stop noo la ka i la diinoo practice ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi. Even if they are using Islamic logo, hani a tara faŋ i be i faŋ saasaŋ, walla i be i faŋ muruŋ kaŋ diinoo la, walla i be diinoo la kuwolu, i be i faŋ bampu kaŋ wo le kooma. Bari niŋ i ye a juubee misilimeyaa kuwolu be ɲaameŋ, i be meŋ fo noo wo le mu i ye kawandoo ke, ka i bayi. Bari Hamadiyanoolu de, they have been here for more than 100 years. I be ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ siyaata sanji 100 ti, i be baluuriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye lopitaanoolu loo jaŋ ne, i ye high schoololu loo jaŋ ne, mennu be ko Nusrat ɲolu siifaalu. Aniŋ dulaa koteŋolu meŋ ye a loŋ ko ntelu diŋolu, musilime diŋolu le faŋo be karaŋ kaŋ jee, i la karambuŋo to aniŋ dulaa koteŋolu to taariŋ taariŋ. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, a ko hani ate faŋo dimmusu keebaa, a karanta le Nusrat de. A ko bari moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le diŋolu taata Nusrat, walla dulaa koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le Hamadiyanoolu la lopitaanoolu ti, i niŋ i la karambuŋolu. A ko moo buka a fo ali karambuŋolu soroŋ de, moo buka a fo ali lopitaanoolu soroŋ. I ka meŋ fo doroŋ wo le mu ko, i la télévisionolu le ma, i la radiolu, i maŋ ɲaŋ na yele la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko anduŋ, i ye right soto le meŋ ye a loŋ ko wo mu ɲanta kiliŋo, meŋ ye a loŋ ko wo le be ite bulu, i ye i la diinoo kawandi, wo i fanaŋ wo ɲanta kiliŋo soto puru i ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Why? Because we don't have enough faith in our religions. A ko muŋ na na diyaamoo be siyaa kaŋ, fo n maŋ laa na diinoo la baŋ, walla fo ŋa sikoo soto na diinoo la baŋ? Ntelu si meŋ ke noo wo le mu ko, ali ŋa ɲoo karandi Islaamoo la, ali ŋa diinoo karandi, ŋa moolu kawandi kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ na diinoo kono. I be a je la ko, niŋ i ye a juubee faŋ, karambuŋolu mennu be ko Saint Peter's, i be jaŋ ne, karambuŋolu mennu be ko Saint Augustine, i be jaŋ ne, ɲinnu bee mu Christian school ti meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Musilime diŋolu ka taa jee ka karaŋ jee, anduŋ diina ɲaatonka doolu ka taa jee ka karaŋ jee. Bari moo maŋ a fo i ye ko ali bo ɲiŋ bankoo kaŋ de, moo maŋ wo fo jee wolu ye, a ko muŋ na i be a fo la Hamadiyanoolu le. I never heard it anywhere. N maŋ a moyi moo la meŋ ye a loŋ ko i be wo fo kaŋ. Biriŋ i ye a juubee faŋ, Gambia la constitution meŋ ye a loŋ ko wo le mara la kitaaboo ti, a ye siloo dii moo bee la le, puru i ye i la diinoo faasaa, walla i ye tara i la diinoo kaŋ, ite lafita diinoo meŋ na bankoo kaŋ jaŋ, a ye wo yitandi. The government can't decide. Mansakundaa te a fo noo la muŋ ne ɲanta ke la wo kuwo to, niŋ a tara a maŋ taa referendumoo la a yitandi. The Gambian people who should decide. Gambia moolu, Gambia diŋolu meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta a decide la. Wo fanaŋ si decide noo daameŋ, wo le mu referendumoo ti, niŋ a tara i lafita bankoo la mara kitaaboo faliŋ na, i lafita diina kiliŋ sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo si ke noo meŋ na, wo le mu ka taa referendumoo la ɲiŋ diina ɲaatonko a yitandi. A ko Hamadiyanoolu de, a ko muŋ na na a keloo be siyaariŋ baake, ɲiŋ Hamadiyan kuwolu la, i la radiolu le mu baŋ, walla i la teleelu le mu baŋ, meŋ ye a loŋ ko i be benefit kaŋ. Anduŋ wo moo kiliŋolu meŋ ye a loŋ ko i be balaŋ kaŋ, i la radiolu niŋ i la teleelu le ye tara ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko moo kiliŋolu le mu, meŋ ye a loŋ ko i ka taa ɲiŋ lopitaanoolu to, i ka taa i la karambuŋolu to, bari i buka a fo wo le ali wolu soroŋ de, i ye a yitandi kibaari taalaa la. Hani saayiŋ biriŋ a be diyaamu kaŋ, a ko ali Hamadiyanoolu bula, i ye sabati, ali Hamadiyanoolu bula, i ye sabati de. If we are to blame, niŋ a tara m be moo blame la walla m be m buloo coodi la moo la, meŋ ye a loŋ ko wo le Hamadiyanoolu la, wo le be dendiŋ Hamadiyanoolu la kuwo la. Woto wo mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko de, wolu le Hamadiyanoolu faŋo bula ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ka karambuŋolu loo jaŋ, ka sukuloolu loo jaŋ, walla ka diina, ka radiolu loo jaŋ, ka i ye lansinoolu dii i la puru i ye radiolu soto jaŋ, i ye télévisionolu soto jaŋ, a ko m be wolu le blame la de. A ko bari muŋ na m be m buloo coodi la Hamadiyanoolu la, i be teŋ ne, i be teŋ ne. Anduŋ bankoo mara kitaaboo, a ye semboo dii moo bee la le, puru diina wo diina be ite bulu, walla ite be diina wo diina to, i ye tara wo diinoo kooma ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hamadiyanoolu, a ko i maŋ ke misilimoo ti ɲaa wo ɲaa, bari moo maŋ kaŋ soto, walla moo maŋ sembe soto, puru ka i batandi walla ka kuma fayi i ma, walla ka i la diinoo kajafi bankoo kaŋ jaŋ. Bari niŋ i ye a juubee baŋ, bankoo mara la kitaaboo, a maŋ sembe dii moo la puru i ye wo ke. Momodou Lamin Jaabi, Jamaa Loŋ Duwaa Jaabi Mooroo, meŋ be Basse, a ye a fo kibaari taalaa ye. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, UN body suspend Gambia's rosewood trade license. Meŋ ye a safee wo le Mustapha K. Darboe ti, Malagen Standard niŋ a wulita. I be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko United Nations la kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be marariŋ puru ka tankaroo ke na yiri feŋolu la. Miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i keemanta, i sotoo si naa koleyaa siniŋ saama aniŋ na daafeŋolu. I ko wolu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kankulaa ko Gambia de, i lansinoo miŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu puru ka julayaaroo ke, a te ɲiŋ ke noo la. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko lansinoo ɲiŋ, a ka munta i ye toŋo laa jee de. Anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo be kumaasi la June karoo tili 8 ti. Miŋ ye a loŋ ko wo lem CITES ti, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ convention o a be dendiŋ wolu la, meŋ be dendiŋ international trade la, a ka safaaroo ke feŋ na, miŋ ye a loŋ ko wolu mu endangered species le ti. Moo si a fo feŋolu miŋ ye a loŋ ko a ka munta niŋ i yeemanta wala i be talaa kaŋ baake duniyaa kono le. Anduŋ faŋ niŋ kantoo maŋ londi i la karoo la, i si ke noo feŋ ti miŋ ye a loŋ ko si yeemaŋ noo le fo burayi. I ko wo ɲaama faŋ i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ne ko a julayaa koleŋo, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a keta jaŋ de, meŋ ye a saabu violation of its convention. Kaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le landita puru ka sartoolu ɲiŋ ka i taamandi, a ka munta wolu le tiɲaata, wo le be a saabu ka i be toŋo laa kaŋ ka i ye a yitandi. I ko ɲiŋ loodulaa a naata naŋ ne, daameŋ ye a loŋ ko Gambia la mansakundaa, i boyita puru ka a je ka seede bambandiŋolu dii, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ate ɲiŋ rosewood export la, ka a fo a ka munta ɲiŋ yiroolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le bondi Gambia jaŋ, ka i samba bantala bankoolu kaŋ, daameŋ ye a loŋ ko i ye a fo, a ka munta i be a ke kaŋ niŋ siloolu la, siloo miŋ ye a loŋ ko a tilinta le, aniŋ luwaa taata le, anduŋ faŋ a maŋ tara ka mantoora la n na dandaŋo kaŋ. I ko wo seede bambandiŋolu mansakundaa maŋ wo bondi noo, wo le ye a saabu ɲiŋ bundaa meŋ mu CITES ti, i ye i toŋ i ye a yitandi. Kabiriŋ i ye i kumandi puru i ye diyaamu, i ko meŋ ye a loŋ ko wo lem focal person ti Gambia, meŋ mu CITES la moo ti meŋ be bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ mu Mawda Jallow ti, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo, a ko a jaatoo maŋ tara kendeyaariŋ puru ka kuma ɲiŋ kuwo ɲiŋ na i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama faŋ, Gambian environmental activist, miŋ ye a loŋ ko wo mu activist le ti, a ka diibeeroo ke fannaalu meŋ na wo le mu n na dandaŋolu la kuwo la, Omar Sambu, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye kuwo bisimilaayiroo ke ɲiŋ kuwo ɲiŋ na baake, ka a fo ɲiŋ ne loodulaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa. Bari wo bee ɲaama faŋ, ɲiŋ kafoo meŋ mu CITES ti, i ko a maŋ ne tu jee de, ka a fo wolu faŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i daa bulata kuruyaa doolu kono le, kabiriŋ a be jalayi kaŋ a yitandi. The suspension goes to reveal how the Gambia and CITES are complicit. Ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, wo ka meŋ yitandi wo le, Gambia aniŋ ɲiŋ kafoo meŋ mu CITES ti, itelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i buloo noota le, meŋ be dendiŋ ka ate ɲiŋ yiroolu ka i bondi bankoo ɲiŋ kaŋ, ka i samba bantala bankoolu kaŋ, i ka i ye a fo Malagenee. Kabiriŋ ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee faŋ, a ka munta hakiloo la sondomoo ɲiŋ, a ka munta wo taata noo la. Without rosewood has been banned logging, the biggest exporter of the rose. Meŋ jamaalu bi jee i be a tara la ko, hani a tara niŋ ko itelu ka meŋ fo wo lem, ka a fo ko ŋa a toŋ. Bankoo miŋ ye a loŋ ko wolu buka ɲiŋ yiroo ɲiŋ bondi, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kenoolu ti wala a maŋ siyaa jee, wolu keta banku ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ka a fintindi ka tambi bankoolu bee la, a ko wo be ke noo la ɲaadii de a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee Gambia, i be a tara la ko de kabiriŋ i ye i la kuwo korosi, Malagenee ye kibaaroo doo bondi, ka a fo de n na forest-olu kono, niŋ i ye a jiibee a ka munta yiroo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta saayiŋ wolu siifaalu maŋ lafi la soto la bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ meŋ wo saabu wo le ɲiŋ yiri boo ti meŋ ka ke bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo ɲaama faŋ i ka meŋ fo wo le, a legal ban, luwaa la siloo ye wo le taa puru ka yiroo bondi bankoo ɲiŋ kaŋ, itelu ye wo toŋ ne i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama ɲiŋ saŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, Gambia keta banku ti miŋ ye a loŋ ko puru ka ɲiŋ yiroo ka a waafi, ka a bondi bankoo kaŋ, ka a samba bankoo ye banta, i keta banku ti miŋ ye a loŋ ko the biggest exporter, miŋ ye a loŋ ko bankoolu kono, a ka munta itelu le be santo, puru ka ate ɲiŋ keni yiroo, ka a bondi bankoo kaŋ, ka a samba bantala bankoolu kaŋ i ye a yitandi. Faced with scrutiny over the legality of the export. Kabiriŋ i be itelu ɲininkaa kaŋ, ka mansakundaa faŋo la taanaɲaa ka a jiibee, itelu la tiliŋo be ɲaadii le, niŋ i naata naŋ ɲiŋ yiri waafoo ɲiŋ na karoo la, fo luwaa ye sembentuyaa le puru i ye a ke. I ko Gambia la Forestry Authority aniŋ Environment Ministry, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke n na dandaŋolu la karoo la, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waafiroo meŋ ka ke ate ɲiŋ kenoo la, itelu ye a fo le a niŋ siloo taata le i ye a yitandi. Bari ko wo bee ɲaama itelu ka meŋ fo wo le, a ka munta itelu ka re-export le ke. Wo le yiroo ɲiŋ a ka bo banku doo le kaŋ, a ye naa Gambia jee itelu ye a seŋ ka waafi, walantu i ye a fintindi bankoo ye banta la a yitandi. They deny that the timber been exported in transit. Itelu balanta le ka a fo, a ka munta a maŋ ke transit ti. Wo le ka a fo yiroo ɲiŋ, a ka bo banku doo le kaŋ, i ye a naa fee naŋ jaŋ, i ye a fintindi, i ye a yitandi. I ko wo bee ɲaama faŋ niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, a ka munta i ye meŋ fo wo lem, yiroo ɲiŋ a ka bo daameŋ, wo lem Casamance ti. Casamance mu dinkiraa le ti miŋ ye a loŋ ko separatist movement. Moo si a fo rebeloolu le be ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ i ka meŋ fo wo lem, wo rebeloolu ka i munafaŋ kodi, i la kodi jamaa bi jee, i ka a soto meŋ na wo le ɲiŋ yiroolu ti i ye a yitandi. I ko anduŋ wo ɲaama faŋ, evidence-olu wala seedoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita, wolu balanta wo kuwo ɲiŋ na le i ye a yitandi. April karoo kono ɲinaŋ saŋo, Malagen ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi, kisikisiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ trafficking of timber, ka a fo ate ɲiŋ yiri maa feŋolu, i ka wolu le waafi. Anduŋ i ye ɲaa loo meŋ kaŋ, wo le ɲiŋ rosewood ti miŋ ye a loŋ ko wo le kenoo ti i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, i ye meŋ fo nuŋ wo le, profiting from rebellion. Ka a fo de rebeloolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka munafaŋo soto ate ɲiŋ karoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ yiri waafoo ti. Bayiri i ka meŋ fo wo lem, smugglers mennu ye a loŋ ko wolu le ka ɲiŋ yiroo koto koto bondi wo bankoolu kaŋ ka i naa fee naŋ jaŋ, i ka approval wala kaŋo soto mansakundaa bulu, hani president faŋo bulu, wala president la office bulu, ɲaa la miŋ ye a loŋ ko illegally export timber, puru ka yiroo bondi bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ niŋ siloo maŋ taa, bribing their way through securities and port. Anduŋ i ka moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka dukoo, i ka wo le ke, tankoo la dookuulaalu ka i duku, fo ka i ye futa pooroo to, i be ɲiŋ yiroo bondi noo la ɲaa, i ye a bondi jaŋ, i ye a samba bantala bankoolu kaŋ i ye a yitandi. The story also revealed, contrary to claim by the government authorities, kibaaroo ɲiŋ a ye bondiroo ke, hani a tara mansakundaa la moolu ka kuma koteŋ fo, kibaaroo ɲiŋ naata naa fahaamu de, ka a fo de, Timbalu wala yiroolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le ka sipu walantuma i ka bo jaŋ. Jamaalu bi jee i ka bo daameŋ, wala i ka bo Casamance le, a maŋ ke Guinée Bissau ti, i ye a yitandi. Where the timber is exported from Bissau. Niŋ a tara nuŋ ko yiroo ɲiŋ a be bo kaŋ naŋ Bissau le, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo faŋo maŋ taa, i ye a yitandi. Gambia, Senegal, Guinée Bissau, i ko wolu bee mu kafu le ti miŋ ye a loŋ ko toŋo be laariŋ ne, yiriwaa fo kaŋ ne, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, saŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita under CITES suspension. I be CITES la suspension o ɲiŋ kono le, anduŋ wo ɲaama faŋ i maŋ kaŋo soto luwaa la karoo la, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko yiroo bondi bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Gambia de, i ko i keta banku ti miŋ ye a loŋ ko niŋ kisikisiroo ye i maa, wala puru ka tiliŋo samba naŋ jee, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. I ko CITES keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo Malagen ye, kabiriŋ i ye query ke, eventual publication, kabiriŋ i naata naa bondiroo ke ɲiŋ kibaaroolu meŋ be dendiŋ yiriwaa fo la. I ko March karoo kono ɲinaŋ saŋo, CITES keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye yeleroo ke siloolu la, ka a fo siloolu miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo ɲanta ka wolu le taa, meŋ be dendiŋ yiriwaa fo la. I ko wo ɲaama i ye a fo Gambia, ka a fo de ate ɲiŋ rosewood miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ kenoo ɲiŋ, exported from the country, ka a fo de i ka yiroolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le harvest wala i ka wolu le bondi bankoo kaŋ, ka i fintindi bantala bankoo kaŋ, ka taa julayaa jee. Niŋ a be ke kaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko a be ke kaŋ niŋ luwaa la siloolu la, anduŋ wo bee ɲaama faŋ, i be meŋ ke kaŋ, a maŋ mantooroo laa n na dandaŋo la kuwo kaŋ, anduŋ yiroo ɲiŋ a maŋ taa yeemandi la. Bari i ko tili 13, CITES ye wo ultimatum, walantuma ye wo wuccoo ye wo le dii mansakundaa la. Mansakundaa ye ko ɲiŋ tili 13, a taata le fo a faata, walantuma fo a banta. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ kafoo ɲiŋ jaabi, Malagen ko i si wo sabatindi noo. Bari i ko mansakundaa faŋo, itelu naata naa meŋ ke wo le, ka a fo ate ɲiŋ dookuu bundaa ye meŋ mu CITES ye, ka a fo i ye ko de, a ka munta cubic meters of rosewood. A ka munta rosewood wo miŋ ye a loŋ ko wo le ɲiŋ kenoo ɲiŋ de. A la container doo bi jee, miŋ ye a loŋ ko lafita ka wo le fintindi bankoo kaŋ, ka a samba bankoo ye bantala, itelu ye a fo. I ko wo ɲaama faŋ, ate ɲiŋ ban ɲiŋ wala toŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. I ye meŋ fo wo le mu ka a je faŋ ko i be a ke kaŋ meŋ kamma, wo le mu puru a kana silanda landi. Bayiri niŋ i ye Casamance jiibee, jee mu dinkiraalu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i la forest cover, i la forest wo ɲiŋ a ka munta, ɲiŋ yiroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, i ɲanta ka tara tankoo kono le. Gambia keta banku ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ yiroolu meŋ je ko wo siifaalu, itelu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a tara nuŋ ko i maŋ i taa baŋ, a tooroo dooyaata fanaŋ baake, i ye a yitandi. It remains to be seen whether the Gambia will comply with the decision. Fo ŋa a jiibee, fo Gambia ye ɲiŋ toŋo miŋ ye a loŋ ko wo le landi i kaŋ, fo i be taama la wo sartoo ɲiŋ ne la baŋ, i ye a yitandi. Information access with CITES aside. CITES la bundaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le be jamaani labaŋ bundaa to. I ko i ye a fo le ko Gambia de, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka kalamutandiroo ke custom authorities, moo si a fo miŋ ye a loŋ ko wolu le mu duwaaɲoolu ti, ka i kalamutandi ɲiŋ suuteeri labaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta, ka a fo toŋo i ye wo le laa yiri julayaa kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Malagen ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye taamandiroo ke puru ka ɲininkaaroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le be wo fannaa ɲiŋ na, ka a fo i ye ko fo Ministry of Environment ye ali bondi ɲiŋ kuwo ɲiŋ kalama le, bari wolu ko i ye hani de, i maŋ bondi a kuwo ɲiŋ kalama, anduŋ i ko wo ɲaama baŋ, no response from them to the time of the publication. Jaabiri maŋ soto ka bo ate ɲiŋ ministry bundaa bulu meŋ be dendiŋ kuwo ɲiŋ na, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ bondi kaŋ, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko UN, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo ka bondiroo ke, walantuma i ye yitandiroo ke, ka a fo de Gambia meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ rosewood la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kenoo ti i ka meŋ waafi, i ko i la lansiinoo ɲiŋ i ye toŋo le laa a kaŋ. Bayiri i ko niŋ i ye a jiibee, Gambia be bankoo le kono miŋ ye a loŋ ko a be santo le, a moo fintu jaŋ niŋ i naata naŋ ka yiroo ka i waafi. I ka yiroolu waafi, a ka munta waatoo banta le fereŋ fereŋ, bari janniŋ m be finti la, ŋa ɲiŋ kankulaaroolu dii ali la miŋ ye a loŋ ko wolu le be m buloo kono jaŋ, Diverse Fashions, miŋ ye a loŋ ko a fele ali ye Tabokoto silabaa kaŋ, i be ali ye wo le to, niŋ i ka bo naŋ Westfield, i fele ali ye Marakaroo la, niŋ i tambita Nice Building na domandiŋ doroŋ, niŋ i ye a tara i ka bo naŋ Brikama le, niŋ i tambita polisoolu ka loo daameŋ doroŋ, janniŋ i be futa Nice Building o to, i fele ali ye Buluba Karoo la. Ɲiŋ mu bitikoo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka feŋ jamaa waafi miŋ ye a loŋ ko ɲontaŋolu le mu i ti, i ka musoolu la feŋolu waafi le, mennu be ko abaayaa le mu baŋ, samatoolu le mu baŋ, aniŋ musoolu la ɲiŋ ɲaroolu i ka i bee waafi le. Bari i maŋ daŋ wo la, dukulaa be i bulu le miŋ ye a loŋ ko a kendeyaata anduŋ a jankuta, i be a waafi kaŋ, 20 kilo ɲiŋ, bootondiŋolu ɲiŋ, wo fanaŋ be i bulu miŋ ye a loŋ ko i be a waafi kaŋ. Saayiŋ teŋ moolu bee be bori kaŋ jee le puru ka dukulaa kendoo soto aniŋ musoolu la ɲiŋ bayi kendoolu miŋ ye a loŋ ko i be i waafi kaŋ, i be Tabokoto le, Brikama silabaa faŋo kaŋ jee, niŋ i ka bo Serekunda, niŋ i tambita Nice Building la domandiŋ doroŋ, i fele ali ye Marakaroo la, walla i si kumandi noo 378 3539, 378 3539, walla hani saayiŋ 751 3621, 375, walla 751 3621, 751 3621. Hani bii kankulaaroo to, Team Sora Man miŋ ye a loŋ ko fa Suso la album launching miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke la, i ko i be a ke la June karoo tili 1 miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, anduŋ i be a ke la daameŋ, wo leŋ Sukuta Johnson baa ti. Wo ɲaama faŋ i ko ate ɲiŋ album launching miŋ ye a loŋ ko wo le Sora Man Sissoho a la album launching miŋ ye a loŋ ko a be wo le ke la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be ke la suutoo faamaa ti, wo le His Excellency President Adama Barrow, ate le be ke la suutoo faamaa ti. Wo ɲaama suutoo baamaa wo be ke la meŋ ti, wo leŋ First Family ti. First Lady Fatou Bah Barrow, aniŋ fanaŋ Lady Sadio Mballow Barrow, wolu le be ke la Mother of the Night ti. Wo ɲaama Sisters of the Night, Maimuna Ceesay Darboe, Maimuna Balde, aniŋ fanaŋ Fatoumata Jawara, Aja Binta Sabally, aniŋ fanaŋ Mama Kadi Bajo, Ami Jaliba Sissoho, wolu le be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be ke la suutoo baariŋ musoo ti. Suutoo kotoomaa ɲolu be ke la meŋ ti, wo le Mohamed Ɲuma Njai ti, aniŋ fanaŋ Silla Ba Samate, Keba Lan Fofana, Musa B. Sissoho, wolu le be ke la suutoo ɲiŋ kotoomaa ɲolu ti. Guest of honour miŋ ye a loŋ ko i be wolu le buuɲaatoo kumandi kaŋ jee, wo le Henry Gomez ti, Youth Advisor to President, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Mohamed Njai meŋ be Qcell, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ. Malik I.S. Touray, i be ate fanaŋ buuɲaatoo kumandi jee. Honorable Ahmad N.K. Bah, minister meŋ ka jiibeeroo ke tubaabu luntaŋolu la kuwo la. Honorable Musa Drammeh, minister meŋ ka jiibeeroo ke ɲeemutoo la karoo la, i be ate fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ ɲiŋ suutoo ɲiŋ to. Demba Sabally, minister meŋ ka jiibeeroo ke senoo la karoo la. Seedy Keita, minister meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la. Sheriff Abba Sanyang, minister meŋ ka jiibeeroo ke mansakundaariŋolu la karoo la. Ebrima Sillah, minister meŋ ka jiibeeroo ke dookuu bundaalu la karoo, walanto dookuwo la karoo la aniŋ futaɲoomoo, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Keba Madi Bojang, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Mamadou Bojang, Guest of Honour, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Sheriff Tambadou, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Ba Tambadou, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Aja, miŋ ye a loŋ ko wo le Alhaji Baniko Sissoho, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Du Sano, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Unda Ɲaŋ Chairman, i be a buuɲaatoo kumandi kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Fabu Sane, i be a fanaŋ buuɲaatoo kumandi kaŋ jee. Meŋ ye a loŋ ko faŋ wo leŋ Sora Man Sissoho, a la album launching, a be ke la July karoo tili 1, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Event Garden, a be jamaa moolu bee buuɲaatoo kumandi la jee. Hani saayiŋ, kankulaarolu to, S&S Institute of Creative Design, ɲiŋ keta karambuŋ ka moolu karandi mecco la, meŋ ye a loŋ ko soomasini i se nafaa soto jee. I ko saayiŋ Demfa jee taaroo daamuta le meŋ mu i la intake 2022 and 2023, meŋ lafita mecco karaŋ na puru a ye seneyaa i ma, i se bori naŋ i ye naa, meŋ ye a loŋ ko a be ke la ɲontaŋo le ti, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye karandi a la, i be i faŋ nafaa la, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ wo kaabiiloo le kono. I be meccolu meŋ ye a loŋ ko i ka moolu karandi wo la jee, wo le mu karaloo ti meŋ mu tailoring ti, aniŋ fashion design, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ jamaa labaŋolu ti, i ka moolu ke ɲaameŋ puru i ye ɲiiɲaa, musulaa, keelaa, i ka wo fanaŋ ke le meŋ ye a loŋ ko wo le mu fashion design ti. Salon dookuwo niŋ a tara i lafita wo fanaŋ na, i ka moolu karandi a la hair dressing, meŋ mu musoolu la kuŋolu ti puru ka i dadaa, deberoolu lem baŋ walla a keta kuŋ siifaa wo siifaa ti i lafita a ɲiiɲandi la, i se i karandi a la fo i ye a noo. Make-up meŋ ye a loŋ ko ka moolu ɲarandi puru a ye ɲiiɲaa, musulaa, keelaa, walla fanaŋ i lafita tika siti wo tika siti ɲaa la, meŋ mu hair tie ti, i se i karandi wo fanaŋ na, a ye beteyaa ko i lafita a la ɲaameŋ. Moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be buŋ kononto, grade 9 aniŋ grade 12 olu, i be wolu le taa kaŋ. Bari fanaŋ niŋ a tara i nene maŋ taa karambuŋo to, i se naa noo jee, walla i nene karambuŋo daamuta, bari i keta drop out ti, i maŋ balaŋ ite fanaŋ na naa la, walla i mu Arabi studentolu ti, i se naa noo hani saayiŋ i ye mecco karaŋ meŋ ye a loŋ ko a si seneyaa i ma baake. Dindiŋ keebaa, musu kafu kee, a ka munta moo moo ndi i lafita mecco karaŋ na, i se naa noo jee, bundaa ɲiŋ be yeleriŋ ne. Karambuŋ ɲiŋ, a be daameŋ faŋ wo le mu 122 Kombo Sillah Drive, Tallinding jaŋ, walla Tallinding jaŋ, Brikama silabaa faŋ kaŋ, Hamadian opposite ɲaatiliŋo la, walla Hamadian lopitaanoo ɲaatiliŋo la, aniŋ King FM bee be building kiliŋo ɲiŋ ne, walla bunjaŋ kiliŋo ɲiŋ ne santo, jee dulaa kiliŋo ɲiŋ to, karambuŋ ɲiŋ fanaŋ be wo le to. Niŋ i lafita kumakoo soto la, i kumandi 279-6048, walla 299-1676, 299-1676.